Kohe-kohe. Hops! Nii, tõske käed korraks kõiki üles, hüppasid maa sisse. Ja välja. Tõen ükskord neil hästi sügavad sisse. Ja välja. Tuli panna käed kulmede peale ja sai hetki, kui ma sengin ja rääsin tere. Rosemary, hüppab kasvi valmis. Olju. Ja nüüd on mina ees. Nüüd on seitsmes või? Ei, vabandus. Nii, kaheksas. Yeah.